Alor, rebonswar, nou kontign zisteman lavantir avek laparol o kandida. Nou rapel zot ke se dimans, nou pou ena lezeleksion minisipal avek le same day counting. Donk, enn gro levennman ki pe vini se dimans. Apre ki nou koz avek bann premie kandida de RSP. Mintnan, nou pou koz avek Girish, ki li, zisteman, li enn reprezantan de L'Alliance du Changement, li pou kandida pou lezeleksion minisipal. Alor, Girish, bonswar. Bonswar, Stewel. Bonswar, bonswar tou dimoun ki pe ekout nou. Bonswar, Maurice. Alor, zisteman, rapid prezantasion de ki e Girish a, zisteman, lapopilasion ki pe swiv nou se swar, ki ward ou pe poze, zisteman? Girish Ganda, kandida pou minisipalite Curepipe, Ward 1. Zenn kandida, premie fwa kandida. Mo pratik fiskalite day to day e vwala, sa enn ti background lor mwa. Mo'nn grandi Curepipe, mo'nn grandi Curepipe. Mo lafami, zot ti pe abit laba. Kolez Curepipe, lekol Curepipe. Epi evantielman, mo'nn kit Moris, me mo'nn revini an 2023. Parski mo ti kone 2024, eleksion zeneral, pei ti pe bizin enn koudme. Donk, mo'nn vini, mo'nn donn mo soutien L'Alliance du Changement sa lepok la. E zisteman, la, mo kone kan ou pou al lor terin, kan ou zwenn bann sitwayin, lagrann kestion ki dimoun poze zot, se, me kifer ou, kifer mo bizin vot ou? Kifer mwa, e kifer mo bann kamarad warden, ofet kifer tou le 120 kandida L'Alliance du Changement, se parski, as far as I know, L'Alliance du Changement inn pran so letan, bien reflesi, inn swazir so bann 120 kandida ki li pou aligne. Parski sa 120 kandida la, zot konpran zot landrwa. Bannla abitan, tou le 120 inn poz, basically, pe poz kandida, kot zot reste, kot zot kone. Zot konn neighborhood, zot konn ki problem inn fer fas dernie 10 an, ki zafer ki pe bizin fixe. E ena telman zafer pou fixe, sa 120 kandida la, nou kone kouma pou fer travay la. Nou ena enn bon parti ki ena lexperyans, enn bon parti zenn avek nouvo zide. E nou panse ki nou pou fer korek, sa enn kout la. E mwa inkli ladan. Nou kone L'Alliance du Changement, zisteman, an alian so bann kandida, li pe vinn avek plizier proze. Ou pe dir ou pe poz dan Curepipe, nou kone Curepipe ena boukou problem ki souleve, dimoun koz sime, koz lalimier, la nou pe koz osi linsekirite. Parmi bann diferan proze, pou ou, ki proze main ki ou pe prone, zisteman, si zame zot eli? Pou mwa, mo abitie dir enn koze, sak fwa mo dir mem zafer. Me mo res dir li parski li vre. Telman ena problem, si mo koumans liste problem, pa pou fini. E kouma mo ti dir twa, zisteman, 2 minit de sela, 120 kandida ki konpran terin, zot tou ena zot ti spesialite, zot tou ena enn bout ki zot konpran plis ki lezot, zot tou ena zot ti bout pou amene ladan. Wi. Mwa, mo panse ki sekirite sosial, lwazir, tousala, li bien inportan. Li bien inportan, me mo osi panse ki finansierman, bann minisipalite, zot bien restrained. Zot pena, zot rely lor enn grant di gouvernman santral, ki enn grant ase zenere, me kouma tou dimoun, lot zour la mem, si mo pa tronpe, ti ena enn boug Reform ti pe koze lor Radio One, ti pe dir 80, 85% bidze fini dan saler. Ki enn gro poursantaz, zis dan saler avek employee benefits, me to res avek 15 a 20% pou maintenans de lavil, devlopman de lavil, fer bann aktivite, et cetera, et cetera. Li pa ase, li pa ase. Pou to resi vreman fer, pou to resi premierman refer lavil vinn kouma li ti ete 10, 11 an de sela, lamem to bizin mari fon. E anplis de sa, pou resi fer plis devlopman, pou resi fer lavil la vinn enn plas kot dimoun ere viv. Ok? Zot ena enn, apre lekol, bann zanfan ena enn zafer pou fer. Apre travay, bann misie, madam kapav sorti avek zot zanfan, al fer enn letour, manze par la. Pou to resi fer tou sa la, kot zot pou santi zot safe, zot kapav marse lor sime san gagn per. Pou zot trouve lor sime, kan pe marse, lalimier marse, tou sa la, be bizin fon. Be mwa, mo panse ki minisipalite pas, nou bann opozan sirtou pa'nn ase koz, parski boukou bann la pe vini, pe dir, vot zot, vot zot, me bann la pa'nn ase devlop lor sa pwin la, si, mo pa krwar zot inn devlop ditou, ofet. Se kouma fer pou minisipalite gagn plis akse a plis fon. E ena boukou fason fer sa. E sak fwa mo lev sa koze la, bann opozan dir, alala, bann la pou remet tax. Manti! Pena pou reetablir tax, sa inn fini tire sa, pa bizin remete sa. Me ena lezot fason ki, si dimoun ki kone kouma fer travay la, laba, ena boukou fason pou enn minisipalite raise funds san inpoz tax. De tout fason, tax la, li minimal sa. Li pa vo preski nanye. Ena bann fason pou gagn kas, minisipalite gagn kas, san place an additional burden, san pran pwa, poz lor ledo dimoun. Par exanp, devlop infrastriktir ki deza apartenir minisipalite. Partou, partou, to trouv terin abandone, terin an fris, batiman abandone, bann zafer ki apartenir o gouvernman, minisipalite, ki to bien kapav renov li, lwe li avek bann komersan, oubien to kapav lwe li aziz avek boukou. Kot mwa mem, kot mwa mo reste, semin kot mwa mo reste, ena enn terin abandone. Yer mo ti pe koz avek enn kamarad. Yer mo ti pe koz avek enn kamarad, zis akote so lakaz, ena enn terin konpletman abandone, opposite enn shopping mall, ki ena enn gro problem parking. Enn zafer ase sinp, se gete kifer, kouma kapav fer pou al lwe sa terin la, met li lor marse, rental, mo pa pe dir vann li mwa. Mo pe dir zis met li pou lwe, met li pou lwe. Premie dimoun ki pou vinn get twa dan lespas enn semenn, tre probableman sa shopping center la. Li pena parking. To lwe li, to gagn rant, to pran samem sa rant la, fixe bann terin foutbol. Lot zour mo'nn al lor enn terin foutbol sa. Mo ena enn foto lor mo portab. Okontrer, si mo pa tronpe, enn mo bann kolisye inn poste sa lor Facebook. Pena bann poto ki tini, kouma apel sa, fencing la, la? Wi, wi. Tou poto ki nou'nn pran foto, lor 10 poto, nef ladan pe flote dan ler. Li mem pa konekte ar beton la. Li pe tini, fencing la pe tini poto. Kot poto sipoze tini fencing, fencing pe tini poto. Be avek enn rant adisionel, to kapav fixe sa, li pou pli safe, bann zanfan pou kapav al zwe, bann paran pou les zot zanfan al zwe lor enn terin foutbol, si zot panse ki bann zanfan la pou safe laba. Zot pa bizin gagn traka poto tom lor zot zanfan. Parski kapav blese grav, se bann zafer bien, bien grav, delabre konpletman. Lavil inn delabre. Pena lezot fason pou dir li. Lavil inn delabre e to bizin fer bann zafer dan lavil la ki require kas e minisipalite bizin pran so responsabilite osi, sa par de responsabilite. To pa kapav toultan rely lor gouvernman santral pou donn twa tou fon ki to bizin an permanans. Kan gouvernman santral inn swazir so 120 kandida sa kout la, inn met 120 kandida laba, ki kone ki kan zot pe al asiz dan sa konsey minisipal la, la, ena enn gran responsabilite lor zot, e zot konpran sa. Zot konpran ki minisipalite bizin vinn pli responsab anver bann sitadin. Zot konpran ki ena boukou travay a fer e ena enn metodolozi ki bizin swiv. E mo pa pe koz, to kone, mwa, mo rev, se fer minisipalite vinn indepandan. Fer minisipalite vinn indepandan long term. Mo pa le minisipalite la vinn indepandan zis kan mwa mo pe asiz laba. Komie letan mo pou kapav asiz laba? Admeton mo al retrete laba la, dakor? Admeton mo al retrete laba, zordi mo ena 35 an. Mo pou retrete dan 25 an, 60 an. Ok? Admeton mo asiz dan sa konsey minisipal la pandan prosin 25 an. Si mo pa resi, mo pa pe anvi, mo pa pe dir mo pou fer li, me admeton mo fer li, mwa, be, mo pa anvi minisipalite indepandan pandan sa 25 an la selman. Mwa, mo pe anvi fer enn travay ki dire. E se lamem soz, mo garanti twa, se lamem soz pou tou le 119 ot kandida. Nou pe anvi ale fer enn travay, refer minisipalite vinn parey kouma avan. To kone lepok kot minisipalite ti enn gran zafer. Zordi, dimoun pa konn zot konseye minisipal. Zot pa konn zot, zot pena respe pou zot. Ena, mo kone bann konseye minisipal ki sortan la, gagn pouse dan zot prop semin, ar zot prop vwazin. Pena okenn respe pou zot. Kifer? Parski zot inn ale, zot inn asiz laba pandan 10 an, zot pa'nn fer nanye. Ok. Ena telman de soz a fer. Si mo kontign koze, mo kone to donn mwa zis 10 minit la, pa pou fini zame. Ena telman de soz a fer. Be, zisteman, nou met zis 10 minit, nou ariv otour de 9 minit. Mo panse nou fer letour, zisteman, de kisannla ou ete, kifer bizin vot pou ou, e sirtou pwin ki ou'nn aborde ou, se fer bann minisipalite vinn indepandan, arete sa sistem fie lor, zisteman, fon gouvernman santral. Wi, wi. Definitivman. E se enn problem ki vini ase souvan, nou tande kan bann dimoun telefone, dir ena problem, minisipalite dir gouvernman pankor donn nou fon, be nou espere ki ou kapav zisteman met sa an plas, nou pa kone dan ki fason pou kapav fer, parski se kanmem enn mit ki la depi lanwit de tan, li koumsa. Wi, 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 wi. Non, ena, kouma mo dir twa, Stewel, ena fason. Mwa, mo karyer baze lor, mo ena enn firm konsiltan, mwa. Ok, mo ena enn firm konsiltan baze Lostrali. Tou mo bann kliyan Lostrali, bannla vinn get mwa pou enn sel zafer. Kan zot dan pins, zot pa pe konn manage zot bann depans, zot pa konn raise funds, zot pa pe kapav ogmant zot profi, e zot dan pins, zot vinn get mwa, mo montre zot. Mo montre zot kouma fer pou sorti leb dan bez. Be, se lamem soz pou mwa la. Pou le minisipal, se Pou le minisipal, se enn kliyan, e se enn kliyan. E pou mwa la, se pa zis enn kliyan, li personel la. Mo'nn grandi laba ta. Mo'nn grandi laba, kan mo'nn kit pei, lavil, Curepipe, mo ti toultan bien fier. Mo'nn revini apre 10 an, beze. Me mo'nn gagn sok. Be, ekoute, Misie Girish, nou swet ou boukou de kouraz dan sa mision la pou redonn bann lavil so kouler, redonn zisteman a Curepipe so kouler, ki enn gro travay, me nou swet ou bonn sans avek Larout di Sanzman e le 120 kandida o total ki pou ena. E nou kone la mision ne sera pas facile, me randevou dimans pou lezeleksion e nou pou retrouv zot lor terin pou travay dimans. Mersi, mersi tou dimoun. Mersi zot finn swiv nou ankor enn fwa pou Laparol o Kandida. Nou ti avek Girish Genda ki zisteman li enn kandida a Curepipe. Nou pou ansenn zisteman avek nou bann diferan invite ki pou avek nou seswar.